Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 11 Me, dan bilten tanto. Sitwayen pli aze isi Sesel, Madanm Nancy Marie, ki ti annan 112 an, in mor granmaten ozordi. Plizyer vander fri ki fer zot aktivite obor Lans Beau Vallon in eksprim zot konsern apre ki gard in demann zot pour sorti dan sa landrwa anliny avek bann gidans lasante piblik. WHO in dir ki i pe travay pros avek lotorite isi pour evalye e konpran sa logmantasyon ki pe annan dan lakantite ka pozitiv COVID-19. Nassim Onezime in anmenn en ka devan Lakour Konstitisyonnel kont Attorney Zeneral swivan son deportasyon boner sa lannen. Lofis Oditer Zeneral in dir ki napa okenn motivasyon politik ler i ti pibliy sa rapor lafen Zanvye sa lannen lo tranzaksyon later ant gouvernman e parti United Seychelles. Enstrikter ki mont Red High pe eksprim zot konsern vizavi lavenir zot biznes, la ki legzanmen teori e bann tes pratik lo semen in cancel. Bilten an detay, i ti en zabitan Majoie dan distrik Rivière Anglaise, i kit deryer kat zenerasyon. Madanm Nancy Marie ti ne le 26 Zanvye 1909, Anse Boudin, Praslin. La ki Madanm Marie in kit nou, dimoun pli aze Sesel aprezan i Madanm Marguerite Woodfield Popono, ki li i annan 108 an. I en zabitan distrik Saint Louis. Nancy Marie i en zabitan Majoie dan distrik Rivière Anglaise. I viv dan en lakour kot i annan senk zenerasyon. Kot i reste avek son fiy Anne, son pti zanfan Marguerite, bann zanfan ek pti zanfan Marguerite, i dekouver byen bann lelis ki prodwi lenerzi apartir divan ek batiman Palais de Justice. I pran letan pour zwir ler fre ki tanzantan vin zwenn li anba lavarang, landrwa kot i pas en bon pe son letan. Nancy Elizabeth Marie ti ne Praslin an 1909. Bann dirizan lemonn sa lepok pa ti ankor ni menm konmans mazinen pour fer Premye Lager Mondyal. Félix Marie avek Fulgencia, nee Ibon, ti annan nef zanfan, sis garson ek trwa fiy. Nancy Marie ti premye e zis li ki ankor vivan. Ler i ti ankor zenn, i ti travay lo karo Praslin, sa i bann gran plantasyon mayok ek patat, e osi dan plantasyon koko, vi ki sa ti pilye lekonomi sa letan. Tou sa ti pas lo plantasyon Paul Molinier, ki konmela dimoun i konnen konman Molinier Estate. Nancy ti ganny de zanfan ler i ti Praslin, en garson Guy ek en fiy Anne. Lafanmir Delpech ti adopte Guy depi ki ti ankor zanfan, ki fer ki ti napa en gran latasman sa letan avek son manman. Pli tar ki mon konnen ki ti mon manman. Apre Praslin pa ti reste ek li mwan. Mon ti reste ek lot bann dimoun, akoz ler mon ti ganny adopte, li ti pe travay avek bann dimoun lo karo la. Be ler mon adopte, mon koupe ali ek li. Konmsi mon pa'n war li ditou mwan. Pa war li, mon pa rapel li ditou Praslin, mon lanfans. Ler lafanmir Delpech ti kit Praslin, Nancy, Guy ek Anne ti osi vin avek zot Mahe. Zot ti reste lo en gran bout later par deryer kot Cash and Carry i ete konmela Beau Vallon. Nancy in reste e travay kot lakour bann Delpech, ki ti osi fourni Guy avek Anne avek zot nesesite de baz. Anne ti apel msye ek madanm Delpech papa ek popo. Prezan, letan mon grandi, mon grandi, mon grandi, mon konpran zis popo menm konmsi, war. Selman mon konnen i apel mon manman, me selman mon pli adapte ek popo, kanmenm son msye ti la konmsi. Tou kou papa, tou kou i donn mwan en pti larzan, i dir mwan al laboutik, al rod en pti gato pour mwan isi laba, war, mon pa'n, konmsi mon konnen mon lavi ti ere. Plizyer fanmir ti vwazen Nancy Marie pandan ki ti reste Beau Vallon. Bann madanm ti lav dan larivyer ki pas lanmenm dan vwazinaz, en larivyer ki nepli itil parey ti leka oparavan. Jessie Fremino ti enn vwazen Nancy Marie. In toultan la ed nou bann vwazen ki al travay, Nancy, sa letan nou ti lav larivyer, talenz sa, Nancy, pour mwan ek en lot madanm, Marie, Nancy i aroz nou lenz lazournen, ler nou al travay. Apre mwan i ti get mon piti, Gary, i ti apel sa Dari, sa ti, i ti kontan konmsi i vey li. Ler msye avek madanm Delpech ti mor, later ti al pour Guy avek enn son tonton. Ler zot ti konmans vann later, Anne avek son manman ti deplase pour pli tar al reste Majoie, Rivière Anglaise. Fiy Anne Marguerite e Karen, madanm Marie. Eski i tonm malad souvan? Non. Bann letan Dada in al lopital, ti ganny pti santi douler, ti tonbe, manmi ti anmenn li lopital. Apre sa, non, mon ser osi, letan i pase, fwa ti pase, ti anmenn li fer check-up. Pa ganny okenn malad leker, okenn tansyon, okenn nanryen, i fit. Avan, i ti lev boner. Konmela, i lev en pti pe tar, mon krwar lavyeyes. Selman, ler parey dan bann 9 er, si mon pa war li leve, mon ale, mon al get son lestoman, si monte desann. Letan i leve, mon fer sir son dite in pare. Anler li menm li, letan i leve, i fer son dite. Apre fodre fer sir i annan son dipen. Parey mwan osi, mwan menm, ler mon fini kwi manze, mon donn li son manze. Sansan, si ou pa ti manze, akoz li annan manni li. Dan bann 2 er, 3 er ki pou manze li. Li krwar i ankor zenn. Nancy Marie ti fet son 110yenm laniverser an Zanvye. Sa ti ganny selebre avek en servis aksyon gras par pret David Alcindor. Apre ti annan en pti resepsyon pour manm fanmir ek zanmi pros. Pli zenn dimoun apre Nancy Marie i Margaret Woodfield Popono ki reste Saint Louis, i annan 107 an. Nou kontinyen avek bilten. Plizyer vander fri ki fer zot bann aktivite obor Lans Beau Vallon in eksprim zot konsern apre ki gard in demann zot pour aret fer sa bann aktivite dan sa landrwa, an lyen avek bann gidans lasante piblik. Serten parmi zot in osi ganny en lanmann 2000 roupi pour zot peye. Serten sa bann vander i dir ki sa i sel fason pour zot ganny zot lavi e zot pa vwar lozik sa bann lord ki anpes zot vann zot fri. E ziska prezan napa en license pour regilariz lavant fri dan landrwa piblik. Se ti boner apremidi ki nou ti ganny rapor konmkwa gard ti pe fer bann vander fri anmas zot bann zafer e menm donn serten zot tiket pour pey lanmann 2000 roupi. Me ler nou lekip ti ariv Beau Vallon, nou ti rankontre selman detrwa vander ki ti pe kontinyen avek zot bann aktivite. Pa lwen avek lotel Coral Strand de Savoy, nou ti rankontre Nigel Brioche. I dir i annan plis ki 10 an depi ki i pe vann son bann fri dan sa landrwa. Ozordi, gard in pas la, in donn mwan tiket 2000 roupi. Ni 2000 roupi mon napa pour donn li. Selman i dir mwan anmas tou mon keksoz al avek. Mon pa konnen ki mon fer ek tou mon keksoz. Mon annan trwa zanfan pour sonnyen. Mon pa konnen kot mon pou taye, kot mon pou ale. Be ki rezon in dir ou anmas tou keksoz? Li pe dir mwan rezon lasante, COVID. Be COVID, pa mwan ki'n anmenn Sesel. Pe letan mon la, kote letan mon pa ganny COVID. Akoz mon pe met mon mask, mon serye. I annan bann ki'n anmase, in ale, bezwen ale. Be ki ou kont fer aprezan? Mon pa konnen koman pou fer demen. Be ou krwar i zistifye sa tiket ki ou'n gannyen? Non, pa zistifye ditou. Akoz? 2000 roupi mon donnen. Ki sarz mon'n fer pour mon donn 2000 roupi? I dir mwan ou le papye kot lasante. Ou napa permi pour vann ou? Mon annan permi pour vann. Wi. Pe letan mon annan 10 an mon la. Lanmenm obor nou ti osi zwenn Hervé Elisabeth, en lot vander ki li vann sirtou koko. I dir ki gard in vin pran tou son bann fri e dir li sorti dan sa landrwa. Pour note, ni Hervé ni serten son bann kliyan pa ti dan mask. Annan apepre en 6 an, 7 an depi ler mon vann fri, mon la bor lanmer, mon vann dan bann bil. Parey mon vann la, mon ganny en pti larzan, mon ale, mon al kot en dimoun, mon ale, en 200 roupi, mon aste en 20 koko, mon retourn avek, mon vini, mon vin vann, letan mon fini, mon met vann la, mon ale pour mon al rod en lot kalite fri, letan mon vini, mon madanm i dir mwan koumsa pour dir gard in vini, in vin pran mon bann fri. Oke? Be pa normal sa bann keksoz. Ou konpran? Mwan en boug ki'n fer senk fwa mon ganny poze. Oke? Mon ti en voler, mon ti vol sak kliyan, napa ki mon pa ti fer, mon ti fer breaking and stealing, lot, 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 mon donn lape. En? Zis pour mon pa ganny problenm. Ki rezon gard in donn ou? Konmsi ke, be zot vin, zot dir nou koumsa pa bezwen vann, akoz i annan bokou isi, i annan en ta ka korona Beau Vallon, e pa ki si sa, bann zafer koumsa. Ou konpran? Napa license pour vann bann zafer? Be nou'n ale, zot dir nou koumsa bann lil koko napa license. Letan ou ale, zot osi, zot sort en lot kalite zistwar, selman zot dir leve debrouye. Kliyan menm i rode, be akfer gard pe pran koko? Nou pa ni vole, nou koko nou aste. Pour nou ganny en pti sava, ou ganny mwan, en an nou pe rape menm. Nou ti krwar lavi a vin pli meyer, be la nou ki mannyer mon gete, mon pa ganny tiket mwan. E mwan mon pa kontan ki mannyer zot pe fer avek nou, a. En ler nou redi nou lasenn, Defwa nou pou fer en pti barbecue, zot pa kontan, dir nou aret vann pwason, be ki nou pou fer? Lo lot kote lans, devan restoran Boat House, nou ti zwenn ankor enn de vander. Zot osi, malgre ki pei dan sitiasyon pandemi, zot pa pe vwar lozik par deryer sa bann aksyon lotorite. Mon met de pti tafisiter la, pe esey vann pou ganny en pti larzan. Gard in vini, en sel kou, in vini donn mwan tiket, pa ni warning, nanryen. Ladan menm, zot in vin ankor, apre zot repase, zot in tay ek mwan. Mon ti'n anmas mon fisiter lo latab la, pe esey roul en fason. Serten letan ou pe gete ki pe vann, serten napa problenm. Serten letan ou pe gete, nou pe esey roul en pti lavi, gard tou lazournen pe pase, pe dir nou anmase, pa bezwen vann. Mon dir mon ava sey, a ganny pwason, a sey vann, zot in vini, zot in tay ek mwan. Serten parmi sa bann vander i dir ki zot pare pour zot pey zot license pour vann zot fri, me ziska prezan napa okenn license ki permet zot fer sa. E osi, ler nou ti Beau Vallon apremidi, ti remarkab ki lamazorite bann touris pa ti dan mask. E i pa'n posib pour nou ganny reaksyon lapolis lo sa size. Alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Ners, dan en moman ki tou nou bann ners pe anmenn sa lalit asarnen pour donn meyer swen posib tou Seselwa ki'n enfekte avek sa viris e osi pour anpes lezot ganny enfekte, Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz pour tou bann ners dan Sesel. Sa i en travay tre difisil, bokou ners zot in ganny enfekte avek sa viris, serten pandan ki zot ti pe desarz zot responsabilite e lezot in ganny enfekte dan lakominote kot zot sirkile. Me malgre tousala, tou bann ners pe kontinyen travay kor e am, lannwit e lizour. Zot devosyon, zot patriotizm, zot profesyonalizm i reasir lepep avek zot. Nou reste touzour dan bann bon lanmen. Prezidan i fer rapel pep Seselwa ki nou bann ners pa zis travay dan lopital e dan bann sant tretman, me partou. E ki sa misyon e vokasyon pour ede fer en diferans i fer en ners vin en personalite remarkab partou kot i ete. Prezidan i salye sa kontribisyon e enplor tou bann zonm e fanm ki'n pran profesyon ners pour kontinyen travay dir e pli dir ankor pour ed nou pei sorti dan sa sitiasyon difisil ki nou ladan. Prezidan i swet tou bann ners bon kouraz pandan sa pandemi e demann zot tou pour kontinyen elev valer zot vokasyon nob e kontinyen elev repitasyon nou sistenm lasante. E parey nou'n dir, demen Lazournen Enternasyonal pour Ners e tenm i Ners, en lavwa pour dirize, en vizyon pour lavenir swen lasante. Prezidan Lasosyasyon Ners Sesel, Rosie Bistoquet, in dir dan en mesaz ki Lazournen Enternasyonal Ners i en selebrasyon global ki rekonnet langazman e ki kantite brav bann ners i brav atraver lemonn. I azoute ki malerezman depi lannen pase ziska ozordi, ners atraver lemonn e isi Sesel pe fer fas avek en pandemi COVID-19 ki'n dekrir koman orib. I dir ki avek son bann move lefe ki pe annan lo sa profesyon e ki kapab fors plis ners pour kite, gouvernman i bezwen pran aksyon konmela pour protez sa profesyon e sistenm lasante ki deza frazil. Sa mesaz i salye kouraz e determinasyon bann ners pour fer fas avek sa sitiasyon, malgre lafreyer e mank repo, zot pe kontinyen promouvwar e protez lasante dimoun ki pe viv Sesel e osi byen ki viziter. Lo lot kote, lasosyasyon i lans lapel avek kominote pour montre plis lapresyasyon, solidarite e valoriz kontribisyon ki ners pe fer Sesel pour met COVID-19 anba kontrol. Apartir demen, bann labank e osi credit union pou fermen 1 er apremidi. Labank Santral i dir ki in donn son laprouvasyon pour bann labank ferm pli boner akoz sa sitiasyon COVID-19 dan pei. Labank pou ouver parey labitid 8 er edmi e ferm 1 er apremidi lasemenn. Dan Sanmdi deza labank pa ti ouver. E tranzaksyon kot Labank Santral li menm pou fer ant 8 er edmi a 11 er edmi bomaten. Labank Santral pe ankouraz dimoun pour servi fasilite labank atraver internet pour fer zot bann tranzaksyon. Lofis Oditer Zeneral i dir ki ti napa okenn motivasyon politik ler i ti pibliy sa rapor lafen Zanvye sa lannen lo tranzaksyon ant gouvernman e parti United Seychelles. Oditer Zeneral Gamini Herath in donn son reaksyon apre ki United Seychelles, dan en konferans lapres mwan pase, ti'n dir ki Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal ti'n met presyon lo biro Oditer Zeneral pour fer en odit lo son bann tranzaksyon later. Msye Herath i dir ki son biro in fer son devwar dan en fason endepandan e dapre lalwa pour adres demann fer par Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal. Sa odit ki biro Oditer Zeneral in pibliye i baze lo peryod 1996 a 2017, kot gouvernman ti transfer 46 kare later avek parti SPPF Parti Lepep, ki konmela i apel United Seychelles. Pour FPAC, i pa ti tro kler ki mannyer United Seychelles i annan tou sa later. Alor, sa Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, ki sa letan ti dirize par LDS dan lopozisyon e ki konmela i o pouvwar, ti demann biro Oditer Zeneral pour fer en odit lo sa bann tranzaksyon. Dan en konferans lapres ki ti fer le 7 Avril, depite dirizan US, Jacquelin Dugasse, ti'n dir ki sa rapor ti'n ganny fer pour rezon politik, en keksoz ki biro Oditer Zeneral in rezete. I en prosedir normal. An plis ki sa, mon ti a kontan fer sorti ki napa lotorite ki met presyon lo mwan. Ni gouvernman, ni Lasanble, ni en CEO i kapab met presyon lo mwan pour fer okenn louvraz dan okenn fason. Mwan, mon ki deside, menm zot kapab fer demann, zot kapab fer request. Mwan, mon ki konsider si mon war merit dan sa demann, mon konsider e mon fer sa odit. Si mon war ki i pa merite, i pa aport okenn benefis, mon pa pou fer sa odit. Tousala i tonm alinye avek provizyon lalwa. Dan son rapor, Oditer Zeneral i dir menm si United Seychelles in retourn 18 parmi 46 morso later avek gouvernman, zot pa'n kapab prodwir okenn dokiman ki montre i annan evalyasyon ki'n ganny fer. I dir se pour sa rezon ki zot in kit sa dan lanmen Minister Later ek Lakaz pour verifye si bann tranzaksyon later in ganny fer dan en fason profesyonnel e dapre lalwa. Nou, nou pe fer en rekomandasyon. Ou sa minister menm ki'n fer sa bann tranzaksyon. E sa minister menm i annan sa bann file, e dokimantasyon, etsetera, etsetera. Alor, zot kapab fer, se servi so lekspertiz, zot ava gete si sa lepok, sa bann later ti ganny evalye profesyonnelman. Ki mannyer ou met en pri lo later, sa en evalyasyon. Oditer Zeneral i osi dir ki ti napa okenn levidans oubyen dokiman pour prouve ki sa parti politik in fer kek peyman avek gouvernman pour laplipar sa bann kare later. E la i rekomande ki kot Rezistrar ki annan sa manda e responsabilite anver koleksyon reveni atraver stamp duty, i fer en legzersis pour verifye si i annan bann egzanpsyon relye avek sa bann tranzaksyon later. Stamp duty pa'n ganny peye laplipar bann ka. Epi bann evalyasyon, nou annan serten dout si in ganny fer endepandaman e profesyonnelman. Akoz nou annan bann levidans ki montre ki lepase, pa neseserman keksoz in ganny fer, non, drwat. I annan levidans. Enstrikter ki montre dra in eksprim konsern pour lavenir zot biznes la ki tes teori e pratik in cancel swivan lanons bann nouvo mezir par Minister Lasante. Swivan sa, Minister Transpor in pibliy en notis dan zournal kot in anonse ki in cancel tou legzanmen teori ziska nouvo lord. Apre ki en kliyan in fini fer e pas zot legzanmen teori, zot pran kontak avek en enstrikter pour montre zot dray. Zot pas en mwan edmi pour aprann labaz ki mannyer pour dray off-road ki ganny fer Roche Caiman. Apre ki enstrikter in satisfe lafason sa kliyan in konpran e pe dray, la i al en mwan edmi lo semen oubyen on-road. Sa i fason ki bann enstrikter ki montre dray i ganny zot lavi. Robert Souris, enstrikter ki montre dray, i dan sa biznes pour plis ki 15 an e i dir sa dernyen 2 an in vreman difisil pour li. Depi konmansman lannen, mon'n war nou dan en bon pe difikilte. Sirtou mon war ki mon dray, mon war li'n koup apepre 75%. E nou pa pe ganny kliyan. Akoz nou pa pe ganny kliyan, se i pe napa teori ki pe ganny fer. Nou annan nou instructors ki annan loan, i annan fanmir pour sonnyen. Nou ti ganny en pti led en pe letan pase, tousala in koupe. Nou napa nanryen. Sa dernyen, preski dernyen 2 an la ki dray in vin en kosmar. Reprezantan bann enstrikter ki montre dray i dir ki, avek pandemi COVID-19 ki pe persiste, zot pe pas dan bokou difikilte, e bann enstrikter i enkyet pour lavenir zot biznes e fason pour ganny zot lavi. Margaret Banane, reprezantan sa steering committee ki'n formen pour bann enstrikter ki montre dray, i dir ki zot ti a kontan ki bann lotorite konsernen i get dan zot sitiasyon e ansanm rod en solisyon pour zot problenm. Nou pe demann lapolis, nou pe demann Komisyoner Transpor, nou pe demann Minis, nou pe demann PS. At least enn ant zot ki kapab vin vwar nou oubyen vin pran nou bann konsern pour nou kapab at least nou a konnen kote nou stand. Akoz la aktyelman okenn nou pa konnen kote nou stand. Akoz enn, finansyerman nou pa stab. Dezyenmman, nou napa okenn biznes. E plis ki sa, nou pe zis, nou war nou pe roul an ron. Nou pe zis kriy kanmarad, nou pe apel kanmarad pour nou fer bann short meetings, pour nou ekrir bann let, pour nou fer bann propozisyon kwa ki nou krwar ki meyer pour nou. Akoz ler nou pe gete osi bann landrwa ki annan pour travay avek nou, senpleman, en legzanp se isi Roche Caiman, ki li osi in fini met son lord an plas pour dir nou napa drwa antre apre 4 er. Tousala i bann keksoz ki anmar nou lanmen, alors nou, nou pa kapab travay. Nou'n demann Komisyoner Transpor lo Later, Msye Wilson Denis, pour en pe plis leksplikasyon, me nou pa'n ganny en larepons. Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, in dir dan son konferans lapres ki i an kontak avek Minister Lasante isi pour pli byen konpran sa sitiasyon COVID-19 dan pei, la ki i annan en logmantasyon dan lakantite ka pozitiv, e malgre ki Sesel i par devan preske tou pei dan son progranm vaksinasyon, en pe plis ki 60% popilasyon in pran toulede doz vaksen, sa i Sinopharm e Covishield. Dapre statistik ki Minister Lasante ti pibliye yer, ti annan en pti pe plis ki 2480 ka aktif dan pei. Depi semenn pase, sa sitiasyon COVID isi i dan lapres enternasyonal e bokou kestyon pe ganny demande lo lefikasite vaksen Sinopharm. E yer, sa kestyon ti monte kot konferans lapres WHO Genève, Laswis. On Sinopharm, WHO provided emergency use listing last Friday on the Sinopharm vaccine. But at the same time, we saw some worrying reports from the Seychelles where this vaccine was used quite a bit. And still, the pandemic doesn't seem to abate and the numbers are going back up. Can you tell us what's happening there? Is it due to the vaccine? Is it several different factors? I don't know the specific situation of Seychelles, but Sinopharm has been very much used globally. I think it's 62 million doses have already been applied, and it has been considered both safe and efficacious. The situation in Seychelles, we're in direct communication with the ministry about this. It is a more complicated situation than sort of the top line messages. As was noted, the vaccines are highly efficacious against severe cases and deaths. Most of the cases which have occurred are mild cases. However, what is also important is that a substantial fraction, over 80% of the population, has been vaccinated. But as we know, the vaccines, after a single dose, the Sinopharm vaccine really requires two doses, and some of the cases that are being reported are occurring either soon after a single dose or soon after a second dose or between the first and second doses. So in general, I think when we see cases continuing to occur in the setting of vaccine, it really does require a very detailed assessment of what the situation is. First of all, what the strains are that are circulating in the country. Secondly, when the cases occur relative to when somebody received doses. Third, what the severity of the cases are. And only by doing that kind of evaluation can we make an assessment of whether or not these are vaccine failures or whether it is more about the kinds of cases that are occurring, the milder end of cases, and then the timing of the cases relative to when individuals received doses. That evaluation is ongoing, and we're supporting and engaging with the country to understand the situation. I annan en ka devan Lakour Konstitisyonnel ki Nassim Onezime in anmennen kont Attorney Zeneral swivan son deportasyon boner sa lannen. Nassim Onezime pe pourswiv Attorney Zeneral pour vyol plizyer son drwa konstitisyonnel, tel ki son drwa mouvman, son drwa laliberte e drwa pour annan propriyete, e osi pour lafason ki i ti ganny trete ler i ti ganny arete e deporte. Bomaten an kour, avoka ki pe reprezant Attorney Zeneral ti demande ki zot refer prosedir pour separ sa de rol Attorney Zeneral dan sa ka konstitisyonnel. Avoka Basil Hoareau ki pe reprezant Nassim Onezime in dir in aksepte sa demann e Sef Ziz Ronnie Govinden in donn reprezantan Attorney Zeneral ziska le 18 Me pour fer bann sanzman e resoumet bann papye devan Lakour. Nou'n join Attorney General dan de kapasite, en. En kapasite konman sa ki nou apel amicus curiae, savedir konman friend of the court, kot i vini, i pa pe pran okenn side, me plito i vini e i ed Lakour, i asiste Lakour dan fer son desizyon. Apre nou'n join li osi konman reprezantan gouvernman. Akoz anba Seychelles Code of Civil Procedure, i annan en provizyon ki dir ou pour dir letan ou fer case kont gouvernman, letan dan ou case ou pa mete versus Government of Seychelles, ou versus Attorney General representing the Government of Seychelles. So se sa ki nou'n fer. Me ozordi ki zot in demann, ki Attorney General mon krwar in eksprimen, se ki zot santi petet, letan mon pe gete, zot santi pour dir petet sa, akoz i annan sa dual role ki zot vini la dan case konstitisyon, zot santi petet i kapab kree en lanbarasman pour zot, kot zot kapab pran en stance kot zot pe vin objectively pour asiste Lakour, me an menm tan zot pe pran en stance kot zot pe al pran defann en parti. E petet pour rezon ki zot santi i kapab annan en serten konfli ki arive dan sa case la, zot anvi ki sa i ganny separe, ki zot, nou met Attorney General, nou kit li, me zis join Government of Seychelles konman en parti specifically. Vi ki pour dan tou le de fason nou pe ariv menm landrwa pour nou, nou'n dir, be ok, nou napa obzeksyon. Si, i pa pe sanz nanryen, pa pe sanz nanryen, so we're just going to do that. E nou kapab konnen lo ki grounds ki Madanm Nassim Onezime in anmenn sa case kont Attorney General? Bon, nou pe dir i annan several breaches of the Constitution ki'n ganny arive. Par egzanp, nou'n dir i annan a breach of her freedom of movement anba Konstitisyon, breach of her right to liberty, akoz menm, mon pou dir fransman, sa case, mon pa anvi prejudge. Me letan mon'n gete, i annan en catalogue of mistakes dan sa bann case. Depi konmansman son larestasyon ziska ler in ariv Kenya. Mistake throughout. An menm tan mon dir mistake, mon pe dir breaches of the Constitution. Wa? E nou pe dir menm son right to property in ganny breach, son drwa pour li pa ganny treated in an inhumane and degrading way, tousala. So, se basically, nou kit sa devan Lakour Konstitisyonnel pour deside. Plis touris sorti Laswed i ekspekte vin Sesel apre ki zot in pran zot vaksen. E Laswed i apresye zefor Sesel pour fer en rapor lo latransparans dan son lendistri lapes. Sa i komanter nouvo anbasader Swedwa pour Sesel, Caroline Bicchini, apre ki in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Manmzel Caroline Virshini in prezant son dokiman akreditasyon dan prezans Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e lezot zofisye Zafer Etranzer. Pandan zot rankont apepre 2 erdtan, parmi bann pwen, Anbasader Virshini in dir ki in reasir Prezidan e Minis Tourizm ki dek ki son pei i fer tou bann prosedir vaksinasyon, pou annan plis touris sorti Laswed ki pou vin Sesel, e osi lapresyasyon pour sa rapor lo latransparans dan lendistri lapes. I reassured him that Sweden and Swedish tourists, I believe, will return as soon as we get vaccinated, because we are lagging behind the Seychelles in that regard. But there is certainly a great pent-up demand for moving around in the world again, and this is a wonderful country that people will always want to visit. We discussed also the fishing industry in the Seychelles and the great effort that you have done to declare now to this fishing report that you have made, which my government was seized by that and congratulated the Seychelles, because it's a very important transparency measure, and for us also to get a hold of what's happening to our seas and to the fish stock and how we can manage that more in a more responsible way. Anbasader Virshini i azoute ki i ekspekte ki Sesel i kontinyen benefisye avek bann kontribisyon ki Laswed i fer dan Linyon Eropeen e Nasyon Ini. We are working very much with the Seychelles. We are working very, very much through the EU, European Union. You know, like Operation Atalanta, EUNAVFOR, that has done the piracy. We have been very active there, for example. But had Sweden done this by itself, it would not have been possible. I think we can get the best effect by working through the European Union, where we also pitch in a lot of money. We also, of course, are very big contributors. Sweden is giving 1% of its GDP in foreign aid, and we pay a lot to the different organizations of the United Nations. So, you know, also that we hope that the Seychelles benefits from this. Sorti kot Prezidan, Anbasader Virshini in osi rankontre Vis Prezidan Ahmed Afif. Apard akonpanny li State House, en kominike Biro Zafer Etranzer i dir ki yer Anbasader Virshini ti rankontre Minis Radegonde, Me Jokhio De Quincy, dan prezans Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Anbasader Vivian Fouktave. Apard diskit korperasyon dan plizyer lezot domenn, sipor Laswed dan loperasyon pour lit kont piratri, gouvernman Laswed in envit gouvernman Sesel pour asiste en konferans Stockholm an Zen lannen prosenn pour komemor 50yenm laniverser premye konferans lanvironnman ki ti fer Laswed dan bann lannen 70. Prezidan Ramkalawan in fer en vizit swivi dan bann landrwa kle Anse Boileau e Anse à la Mouche, rezyon ki'n ganny severman afekte par linondasyon pandan gro lapli wikenn ki'n pase. I ti akonpannyen par Vis Prezidan Ahmed Afif e Minis pour Lagrikiltir, Lanvironnman e Sanzman Klima, Flavien Joubert. Sa ti loportinite pour delegasyon prezidansyel e lekip teknik pour evalye, propoz solisyon posib pour redwir problenm drenaz ki fer linondasyon pandan bann peryod gro lapli. Prezidan in donn lenstriksyon lekip teknik pour prezant bann propozisyon tou travay e mezir ki neseser pour koriz sa bann sitiasyon ki apre i a ganny prezante avek bann dirizan kominoter an preparasyon pour lenplimantasyon. Sa delegasyon ti enkli teknisyen sorti kot Lotorite Planning, Lazans Transpor lo Later e Departman Lenfrastriktir e Lanvironnman. Osi prezan ti manm elekte pour Anse Boileau, Philippe Arissol, e pour Baie Lazare, François Adelaide, osi byen ki bann administrater distrik. Konsey Nasyonal Mizilman Sesel in determinen ki festival mizilman ki mark lafen Karem, mwan Ramadan, Eid ul-Fitr, pou ganny obzerve Zedi apredmen. Sa konsey in osi deklare ki pou napa okenn rasanbleman piblik o plenner pour lapriyer tradisyonnel, me osi pou osi napa okenn selebrasyon piblik an konformite avek bann gidans Lotorite Lasante Piblik dan kad bann restriksyon akoz COVID-19. Lotorite Meteorolozi Sesel in anonse ki sa sistenm bas presyon ki zot ti pe sirveye dan les avek Sesel in gradyelman bouz pli pros avek nou rezyon e ki kapab donn nou ankor en pe lapli avek divan for lo kote demen ek Zedi. Me sa lotorite in dir ki sa sistenm bas presyon i pa entans parey bann model ti pe endike oparavan, alors i pa ekspekte donn nou menm kondisyon letan ki nou'n eksperyanse pandan wikenn. Me toudmenm, zot pou kontinyen sirvey sa sistenm de pros pandan lannwit e si i annan okenn nesesite pou averti popilasyon lo okenn danze asosye avek sa sistenm, zot ava fer li. Sa lotorite in terminen an dizan ki letan i sipoze retourn plizoumwen sek apartir Vandredi. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.